Madame, Messieurs, bonsoir. Ravi de vous retrouver sur les antennes de Savane TV, la télévision des nouvelles idées. C'est l'heure de votre flash information. Pour commencer, le ministère de l'Administration territoriale et de la Mobilité clarifie les règles d'immatriculation des cycles à moteur de cylindrée supérieur ou égal à 50 cm3. Dans ce communiqué rendu public, le ministère explique que le texte oblige désormais tout vendeur d'un tel engin à effectuer une immatriculation provisoire série WW avant la vente, tout en s'assurant que l'établissement dispose de l'agrément carte W requis. À partir du 1er janvier 2023, le certificat d'immatriculation provisoire WW délivré par le vendeur deviendra une pièce obligatoire dans tout dossier de demande d'immatriculation définitive. L'absence de ce document entraînera le rejet pur et simple du dossier, selon toujours le communiqué du ministère en charge de l'administration territoriale. Et cette fois-ci, c'est la direction de la police de la salubrité et de la tranquillité urbaine de Ouagadougou qui a mené hier une opération contre la viande foraine et les mauvaises conditions de détention de la viande à Ouagadougou, la capitale burkinabé. Une importante quantité de viande a été saisie au cours de l'opération. La police nationale, elle, appelle l'ensemble des acteurs du secteur à respecter strictement les normes d'hygiène pour l'abattage, le transport et la commercialisation de la viande. Cette action, basée sur le code d'hygiène publique et les délibérations communales, vise à préserver la santé publique tout en empêchant le transport de viande dans des conditions d'hygiène précaires et en sensibilisant la population aux risques associés à cette pratique. Et cette fois-ci, c'est au Mali que l'on termine. Pour dire, après une suspension temporaire de quelques jours, l'ambassade des États-Unis d'Amérique à Bamako a officiellement annoncé hier la reprise complète de l'ensemble de ses activités. La représentation diplomatique américaine avait été contrainte de suspendre ses services à la fin du mois dernier. Cette interruption était due à des difficultés persistantes engendrées par des perturbations dans l'approvisionnement en carburant, un problème majeur qui avait affecté et même paralysé une partie importante du Mali. Madame, Monsieur, c'est tout pour l'information dans sa version française. L'information vous revient dans un instant en langue nationale mooré. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Saban TV yetɩ pʋʋsame d kɩ ba koɛɛsã wakat la woto tɩ sõonom tɩ d paam yãmb Saban télévision wã taoore. Pipi d wilgda yãmba tɩ Burkina Faso men tɩ neng sẽn get n karen-sa yelle biisã moonã koɛɛga pʋga wilgame tɩ sẽn na n sɩng ne janvier kiug pipi 2026 yʋʋmda da tɩ kala kiuga a wãn pʋg kiuga yembr la pʋsg pʋg woto bala segdame tɩ yãmb sã n paam moẽ tɩ paal la pʋgã yãmb segd n paama n na n ninga b sẽn boond tɩ série WW wa tɩ yaa naan sẽn wilg tɩ yãmb motɛɛrã yaa paal sɩda a na ka paam plake la naan kãngã yen ye wa tõeme tɩ b tõog n bãng motɛɛrã sã n yãmb dẽnd bɩ sã n pa yãmb dẽnda yaa rẽ n sʋ tɩ minra zẽ moonã koɛɛgã pʋgẽ wilgdẽ bala tɩ bãmb kotame tɩ ned fãa koaasdba sẽn wa n tɩ yɩɩda montɛ koaasdba tõoge n dɩk yã wã ning sʋka tɩ ned sã n wa ra motɛɛr bɩ tõog n paam sã n ne plak kãngã soaba n kõ a soaba nananda tɩ baood plakã menga tɩ yã wã soaba na n yɩ sabab tɩ tõog n bãnge motɛɛrã soaala bɩ sã n pa motɛɛra la yɩl me tɩ tõoge n lagem n ges sã n ne wiida kẽn Burkina Faso kaane tɩ a ra wa yɩ sabab tɩ yɛl wala sẽn pa sõma wa kẽ Burkina Faso ye. B wilgdame tɩ bãmb kotame la bãmb miime tɩ montɛ koaasdbã na n yɩ wʋndba n tõog n dɩk sã n ne la loa paal kãngã pʋgẽ tõog kẽ sʋka tɩ sẽn sɩng ne janvier kiu pipira 2026 yʋʋmdã bɩ b tõoge tɩ moetɛ paal sã n tõog n da bɩ paam sã n ne plak kãngã ning motɛɛrã poorẽ wilgd n na n nanda tɩ a soab wa paam plakã. Dell bãmb sã n gomda woto wẽng sebg na zĩndã pʋgẽ yaame tɩ sodaasa da tɩ police municipal la sẽn get b tẽng tɩ galan tẽnsã na tõog n gãan baana yelle bãmb yẽ yɩ zaame tʋm b tʋʋmde wilgame tɩ sã n ges wa b tʋʋmdã pʋgẽ yaa neb ninsã sẽn tara montɛ wa n deg sẽn nemda n gilgd woto n wã pa reme tɩ ko-zĩig sẽn pa segd yaoog n dɩk n gilgd ne sora sebg la rẽgda kẽedẽ wã yaame tɩ police national la wilgame tɩ yã wã yaa bũmb sẽn tõe n yɩ sabab n kõ nin-bʋɩɩda bãase yaa rẽ n so tɩ b kotẽ tɩ b ra leb n dɩk wa nemda wotone n lagm n tʋke n tar n yelgd ne sora wotone t'a pa bũmb sẽn sõm ye. Delle police municipale la wa n tɩ wilgame tɩ bãmb kotame tɩ nin-bʋɩɩda tõoge n tũ sã ne tẽngã rãmb sẽn taoor dãmb sẽn gãna tõod ning sẽn kẽ ne wa rũmsa kʋ-wɛɛngẽ. B rɩk n kẽng sã ne kʋʋsmã zĩigẽ pa rɩ b ku-rũmsã nemda meng koosga. B tõoge n tar koglg buud toor-toore tɩ rɩtbã tõog n paam laafɩ la b ra wa tɩ ra wa nemd n dɩ tɩ lebg bãas n kõb ye. Yaa rẽ so tɩ wilg tɩ bãmb sẽn yi zaam n zaabr wotone wã yaa nemd sõor sẽn sɩd ka tek la b sẽn paam wotone n yõg n deesa, yaa nemd sẽn waooge la bãmb sẽn paam wotone n deese sẽn tũ ne a zɩlgra a koosga la kʋʋbã zĩigẽ sẽn pa tũ soe t'a yaa sabab n tõe n wa ne wa bãag buud toor-toore n kõ nin-bʋɩɩda. Police municipale la zẽkda koɛɛg n kot Burkina Faso sã n yaa ne nem koaasdba tɩ b tõoge n dɩk yel-kãngã ra tɩ nin-bʋɩɩda laafɩ koglg ning sʋka b nemda tʋʋm zĩigẽ. Mali soolmã la d na n tĩimde n baasd kɩba wã wilg tɩ Mali soolmã pʋga Merek tẽnga no-rɛɛsã sẽn da be beene wã tɩ b boond tɩ ambassadɛɛrã sẽn da paga koeemã sã ne kiuugã sẽn looga sẽn tũ ne karen-zĩ wã yella sẽn da wa kẽ sʋka. Wilgame tɩ Merek tẽnga no-rɛɛsb sẽn be beene wã, Merek tẽngã zakara tɩ ambasada sẽn be beene wã, b lebg n paka b koeems lebg sɩng tʋʋma tɩ wilgdame tɩ yaa kiuugã sẽn loog wotone wã me la b ra pag tɩ sẽn tũ ne karen-zĩ wã sẽn da pa tolge n da sekd sã ne Mali tẽngã pʋgẽ la wakat kãngã yɛla fãa sẽn lebg n kẽnda a na kẽnd la zugu tɩ karen-zĩ wã tõe n paam tɩ yɛla fãa buud toor-toor tõe n paam moasã wã. Merek tẽngã rãmba b lebg n le wa paka sã ne b zaka ambasada n leb n sɩng tʋʋma tɩ b zẽkd koɛɛg n togsd nin-bʋɩɩda. D ka la d na yalse n pʋʋs y fãa gilli sẽn maan gesgo la d na n kõ t'a zabre kɩba bɛda wakat.